U novom izdanju emisije između dve vatre ugostili su dugogodišnju prijateljicu Ane Ćurčići, i poznatog numerologa Ivku. Ivka je otkrila istoriju njenog prijateljstva sa Ćurčićevom pa otkrila da je Ana nikad nije pomenula nasilje o kojem sad govori u zadruzi te da je šokirana njenim ponašanjem. Poznati numerolog je otkrila i detalje ugovora Ane Ćurčić sa produkcijom, kao i stavke koje je tražila da bi postala deo zadruge. Nije ona uopšte ušla za velike pare. Odmah da vam kažem. Tražila je cigarete u ugovoru. Da ima obroke, da ima sa decom razgovor i vezano za obezbeđenje gdje je tražila da se što pre reaguje, jer je zvezdan opasan po okolinu. I to je zahtevala u ugovoru. I bio je tu i razgovor sa psihijatrom, na kojim vidim po njoj da nije otišla ni jednom do sada. Otkrila je Ivka pa dodala. Meni je rekla da je potpisala do kraja, ne znam za to da je slagala decu. To sam čula sada unutra kad je bila.